Dalam fikih itu kan kayak itu. Sebaiknya lalakian itu lebih unggul daripada wanitanya beberapa poin. Satu, lamun kawa lalakiannya lebih tinggi daripada biniannya. Amun kawa. Tapi kenyataannya bang, namanya jodoh kada bisa ditebak. Ada eta tinggi bini pada laki. Ya ada apa-apa lah. Tinggi bininya pada lakinya. Ada apa-apa. Jadi bila masang bola lampunya bini disuruh. Nyalake bila urusan bersusuk bawah ranjang nyalake nyarandah ada aja kayak itu. Cuman seyogianya sebagusnya tak tinggi lakiannya pada biniannya. Nang kedua tatuha umur lakiannya pada biniannya amun kawa. Tapi kenyataannya bang Rasulullah sendiri tatuha bini pada sidin. Ada apa-apa ini hanya seyogianya sebagusnya. Yang ketiga amun kawa tasugih lakinya pada bininya, karena ini akan membuat lelaki itu terhormat dan dihargai harga dirinya. Ampun maaf, survei sudah membuktikan bahwa apabila lelakiannya tamiskin pada biniannya, kebanyakan, tidak semuanya, kebanyakan bininya kada menghargai lawan lakinya. Samantang-mantang inya sugih, samantang-mantang inya baduit, lalu laki sakahendaknya. Makanya ditekankan lakiannya dong nah harus baduit, biar bini jangan macam-macam. Itu harusnya. Karena lelakian itu buai harga dirinya yang paling penting dihargai. Pian bila hendak tahu kesenangan laki-laki, pian bisa-bisa menghargai harga diri laki-laki. Karena kenapa saat ini wanita-wanita itu kadang-kadang bisa apa namanya lawan lakinya tuh lakinya risih lawaninya. Inya jadi lakinya si bibinian itu, tapi lakinya ini rasa risih lawan bininya. Kenapa? Di antara penyakitnya bininya kada bisa menghargai lakinya. Harga diri lelaki itu sangat-sangat harus diangkat, harus dihargai. Apabila pian bisa menghargai harga diri laki pian, tuh laki pian tuh orangnya pasti himong bawaannya. Lawan bini terbuka lebar tangannya, apa aja artinya bini hendak oke taros. Karena harga dirinya tuh dihargai. Kebanyakan itu binian kada bisa menghargai lawan lalakian. Contoh yang kada bisa menghargai. Laki datang kada dibukai lawang. Itu namanya kada menghargai. Sudah tahu kan jam laki datang tuh sudah tahu. Apalagi laki itu bapak dah yang ulun insya Allah jam 5:30 sore sampai. Kan sudah tahu di HP. Inggih jangan nyambini. Tahu-tahu laki beganda 10 kali kada bukai lawang. Kemana? Ternyata setelah dicek lawas kada membukai, men-scroll TikTok. Ayo. Lalu lelakian tuh harga dirinya rasa dihampas. Rasa kayak itu nah dihampas oleh bini. Kenapa aku nih kada dihargai? Sudah tahu aku nih datang 5:30, kenapa kada dibukai lawang? Itu contoh kecil. Belum lagi nang lain tuh belum. Nah makanya kalau ibu-ibu bisa sebenarnya menghargai kedudukan laki pian, itu laki pian tuh orangnya pasti jadi orang baik. Di tangan wanita yang baik, lakinya pasti jadi orang baik. Ya. Nah, jamaah sekalian yang dimuliakan, Rasulullah pernah beliau bersabda, Sayyidatu nisa'il alamin Maryam, thumma Fatimah, thumma Khadijah, thumma Asiyatu imra'atu Fir'aun. Atau kama qala. Ini redaksinya berbeda-beda. Jadi susunannya itu beda-beda. Sayyidatu nisa'il alamin, penghulu para wanita di alam ini. Artinya jika diistilahkan bahasa kita, binian yang paling baik di alam ini, pimpinannya para wanita seluruh alam. Itu ada 4 kata baginda Nabi. Inilah pimpinannya para wanita sedunia, yang paling baik di antara semua wanita.
Disebut pertama Maryam. Maryam adalah Ummu Isa, umahnya Nabi Isa alaihissalam. Sayyidah Maryam wanita ahli ibadah, nang gawiannya duduk di makom tajrid. Arti makom tajrid, ibu-ibu sidin kada berusaha, diam di tempat ibadah. Bila sidin artinya tak geretek, hati hendak makan apa, ada itu turun talam mulai atas. Sampai Nabi Zakaria tuh bingung. Qala ya Maryam anna laki hadza. Oh Maryam, jam Nabi Zakaria, mana kau bolehi makanan ini? Qalat huwa min indillah. Dari sisi Allah, ujar Maryam menjawab. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Orangnya kadang kemana-mana, tapi makanan tuh ada. Bila sidin hendak ada makanan. Orang duduk di makom tajrid itu salah satu cirinya. Kalau epian hendak duduk di makom sini, salah satu ciri orang duduk di makom tajrid itu baduit kada himong, kada baduit kada sadih. Bila hati pian kawa menempatkan ke itu, berarti cocok tuh di tajrid. Dosah begawi pian diam aja. Baduit kada baduit sama aja filmnya. Bila banyak baduit kada ada jua hati itu himong, kada baduit kada ada lalu sadih. Sekarang ulun takun nih pian. Pian bila banyak baduit hatinya kayak apa? Himong kada? Himong. Mun kada baduit bang? Mau kada? Nah, berarti kada kawan nuruti Maryam. Berarti bubuhan kita di sini makom kasbi, makom asbab, harus bagawi. Karena itu tuh kada kawa, berarti kita duduk di tajrid tuh kada kawa. Sebab kita ini masih pinandu lawan duit. Orang tajrid itu nya kada pinandu lagi wan duit. Baduit kada bahagia, kada baduit kada sadih. Artinya baduit kada baduit itu kada mempengaruhi napa-napa. Tetap inya beribadah. Nah, itu perasaan tuh di dalam hati dak kawa didustai. Kayak kita ini dasar kada kawa. Bila mau kada baduit muhagin lain. Masam muha merangut ditagur kawan gin kada tapi nyinggai kada model nang tutulian. Duit dada ke majelis kah aja kawan. Dulu hakau situ aja. Orang kada berduit. Jalan gin lain, orang kada berduit tak. Inggangnya lain. Tapi bila sudah berduit, inggangannya lain tak. Ada kenjutannya lain sedikit. Nya duit banyak. Nah, itu jadi duit nih bujur halah kartas suara. Kartas suara, tapi pengaruhnya liwar biar. Liwar, makanya ulun katakan kalau hendak mentes kekawanan kita, tes pakai duit. Undur ila halihi inda dirhamihi wa dinarih. Perhatikan kawan kalian pada keadaannya berurusan dengan kalian urusan duit. Kalau urusan duit inya ini baik lawan kita, insya Allah orang tuh baik. Bila urusan duit pina mamulilit, pina mamuntal, pina manipu, berarti orang tuh ada baik. Karena duit ini kebanyakan bisa merubah keadaan. Berapa banyak artinya orang hendak mencocok nomor 8, akhirnya berubah tak cocok nomor 9 gara-gara duit. Bisa. Berapa banyak artinya orang kada berpikir lagi mencari minanto tuh orang alim, minanto orang soleh, minanto ahli ibadat. Kada tak pikir lagi nang penting minanto berduit. Bila kada berduit payah. Ada tapi dihirane hand. Nah makanya punya kawan nuruti Maryam tadi tuh hati harus sesuai tadi lah. Maryam ini orangnya di makom tajrid, ibadah aja. Setelah Maryam itu ibadah, apakah Maryam akan santai menghadapi hidup di dunia ini? Kada, ternyata Maryam diuji dengan ujian yang sangat berat. Nah, apa ujiannya? Difitnah. Apa fitnahannya? Difitnah jadi wanita penzina. Orangnya ahli ibadah, tapi difitnah bezina karena Maryam kada balaki tapi batianan. Itu kan dalam tafsir Jibril nang datang lalu meniup di lengan tangan sini, roh masuklah artinya ke dalam rahimnya, langsung batianan. Abut tak
abut sawat dituduh macam-macam, barat lo sandangannya, parak kedudukan di sisi Tuhan, sekalinya makin parak makin diuji. Jadi pas benar nang ujar Nabi itu apa, idza ahabballahu abdan ibtalah, apabila Tuhan itu sudah cinta lawan seorang hamba pasti diujinya behimat. Makin orang itu parak lawan Tuhan makin behimat diuji, makin nyebat tinggi pangkatnya di hadapan Allah makin gancang ujiannya. Nabi Muhammad itu orang paling hebat sejagat raya, kadada yang hebat selain Nabi Muhammad. Ujiannya berat apa ringan? Berat. Kadada Nabi yang diuji seberat ujian Nabi Muhammad. Jadi jangan mimpi jadi orang hebat kalau tidak sanggup menghadapi ujian berat. Jangan mimpi jadi orang sukses kalau tidak mau menjalani proses. Jangan mimpi jadi orang sukses kalau bisanya cuma protes. Pikirakan tak? Jangan artinya bakal aku hendak aja kayak guru sakumpul jar. Muha sidin lapah menyandang macam-macam lah, nuntut ilmu lucut, amalannya lapah, dicaci maki, dihina, difitnah, didengki, dijahati, itu disandang oleh sidin. Nah itu yang kita pandang tuh itu. Jangan kita memandang tuh suksesnya, pandanglah bidayahnya bukan nihayahnya. Nihayah tuh puncak kesuksesan, bidayah tuh nanti itihi perjalanan sidin mendapatkan itu kayak apa. Kita akan melihat, oh sidin jadi wali, sidin berhasil jadi orang besar, proses jadi orang besar itu kayak apa, itu yang kita kaji. Nah itu jadi makin parak wan Tuhan makin diuji ta. Jangan mimpi pian makin parak wan Tuhan makin santai, kada makin diuji supaya ketahuan babat bobot kecintaan pian wan Tuhan itu seperti apa. Maryam ahli ibadah ternyata diujinya parah bener, sampai seorang kada balaki tiba-tiba betianan berenak pulang. Rambi bener orang mah artinya menyembati henti ajar, namustiha artinya diam di dalam mihrab beribadah batianan juga. Macam-macam tuh gerunuman orang kampung. Orang kampung tuh ser itu. Masuk orang kampung tuh orang benua, macam-macam Habar tuh asalnya sakilan jadi sadapa. Tuh habar memang kita. Bila sudah sampai sadapa salingkang, bapanjang terus habar tuh. Kada ada habar tuh nambah hendap dada. Pasti bapanjang. Tambahannya tuh macam-macam pian tambahannya. Apalagi ini zaman medsos makin gila lagi pian. Tambahannya makin gila. Apa-apa kata tambahannya ini nah digosipkan Habib Mancung bininya 9 misalnya. Padahal kan ada itu. Cuman ya ngarannya haber lah netizen wan netizat nenek. Ada wae bukan deterjen nenek. Nah itu bang wayah ini nek ngalih bener pian. Barat ujiannya Maryam, melahirkanlah anak seorang anak laki-laki yang diberi nama Isa Al-Masih. Al-Masih, kenapa disebut Masih toh? Karena sidin bisa bapupusut. Apa nan dipusut sidin? Jadi tanah liat dipusut sidin tarabang jadi burung. Orang buta dipusut sidin kawa melihat. Dan orang mati bangunakan sidin hidup. Nabi Isa Al-Masih. Tapi di akhir zaman kena ada juga Al-Masih, tapi masihnya jahat. Dajjal, Al-Masihud Dajjal. Dajjal itu bisa memusut juga kena. Pusutnya orang garing, ampeh. Pusutnya orang mati, hidup. Pusutnya nang mati, nang hidup, mati. Bisa kayak itunya. Banyakin atau nama umpati Dajjal. Akhir zaman paling banyak nama umpati Dajjal itu jar binian. Di akhir zaman tak. Paling banyak, nah makanya binian harusnya kuat-kuat mental. Tapi mau ulun cilai ulun berdoa jangan tatamu Dajjal. Artinya marah mati lakas. Jangan tatamu Dajjal kayak itu. Nah jual mumpian hendak berdoa pokoknya ya Allah jangan mati akan ulun kecuali tatamu Dajjal kan. Jadi jar hipnotisnya Dajjal tuh saking kuatnya padahal orangnya kada bungas kada maririget muhanya. Muhad Dajjal tuh maririget mureng, bahasa Amerika kalau mureng seng. Mana mureng mana seng pulang. Mureng seng artinya liwar kada baiknya muhanya kayak itu nah. Tapi jar bila Dajjal tuh datang hawa hipnotisnya tuh kuat.
model bibinian tuh kayak kagatalan hendak melihat dajjal. Model kayak ya aku nak melihat model kayak itu tah. Gerigitan model kena aku harus melihat ini aja. Model kayak itu tah. Hipnotisnya kuat. Karena bila sudah melihat nang mana iman pina lamah tak mau empat itu. Nah, kayaknya hati-hati benar tuh lah akhir zaman nih. Maka akhir zaman ini bibinian banyak lamah-lamah benar. Ini hanya fitnah-fitnah dajjalnya banyak nang keok sudah. Belum dajjalnya lagi. Hanya fitnahnya aja belum dajjalnya. Nah, aslinya belum kayak apa kayaknya tuh lah. Ulun berdoa jangan tatamu. Temu ulun nah. Kada hendak ulun tatamu dajjal baik mati berdahulu. Jadi lahir Nabi Isa nih, Isa al-Masih dari rahimnya Sayyidah Maryam. Jadi nabi ternyata. Jadi nabi. Hanya lahir bisa berpandir. Inni Abdullah ataniyal kitab. Aku nih hamba Allah diberi Tuhan kitab namanya Injil. Di dalam Injil menceritakan tentang Nabi Muhammad dan lain-lain sebagainya. Nabi Isa diangkat ke langit kedua dan nantinya beliau akan turun ke muka bumi ini menyelesaikan visi dan misi beliau, tugas dari Allah. Apa tugasnya? Menyampaikan ajaran baru? Bukan. Tugas Nabi Isa membunuh Dajjal. Membunuh Dajjal, dan diantara yang dimusnahkan oleh Nabi Isa seluruh babi-babi di muka bumi ini. Semuanya akan dimusnahkan oleh Nabi Isa. Kaina apa itu? Kaina. Ya mun pian panjang umur teh tata muai pan Nabi Isa. Masih hidup sih den nih. Bujang pulang. Bujang kada babini Nabi Isa ta. Wahine bujang. Kaina tuh ujar mungkin babini bang sih den. Sawat kena babini mungkin talah ano imbah artinya membunuh Dajjal itu kan alam ini kena jadi aman sentosa. Nah di situ mungkin kena sidin babini. Dan konon ceritanya nanti Nabi Isa akan dikubur berdekatan dengan makomnya Nabi kita Muhammad SAW. Jadi di wadah situ kena Nabi Isa jar dikuburkan. Sudah diskenario oleh Allah Ta'ala. Jadi kita hidup ini sebenarnya cuma istilahnya pemain film lah. Skenarionya sudah diatur oleh Allah Ta'ala semuanya. Kayak wayang aja kita nih, dalangnya sudah ada mengaturakan. Nah, itu Maryam yang pertama. Lalu di hadis itu yang kedua Fatimah. Fatim, anaknya Nabi kita Muhammad yang dikawinkan dengan Imam Ali bin Abi Thalib. Saat mengawinkan Sayyidah Fatimah dengan Imam Ali, Nabi mendoakan 3. Jama'allahu syamlakuma, semoga Allah selalu mengumpulkan kalian berdua. Artinya tidak pernah terpisah, tidak pernah cerai. Wa baraka alaikuma, dan Allah memberkahi kalian berdua. Walaupun kehidupannya susah tapi berberkah. Dilihat orang susah Siti Fatimah tuh, Sayyidina Ali, tapi berberkat. Yang ketiga, ini doanya sampai sekarang bisa kita lihat. Doa Nabi ini qabul sampai sekarang. Wa akhraja minkuma al-katsirat thayyib. Semoga Allah memberikan dari kalian berdua keturunan yang banyak lagi bersih, lagi suci. Nah, kita mengenal keturunan itu dengan para habaib dan syarifah. Darah daging mereka nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Banyaklah kada kehitungan. Sampai ada orang yang kada percaya, masa aja cucu Nabi sebanyak itu. Nah, itu pang orang kada percaya udah. Rame benar tuh di medsos tak. Alhamdulillah kita termasuk orang yang percaya dan cinta dengan habaib dan syarifah. Fatimah, sebagian baca Fatim. Fatimah itu artinya orang yang terhalang dari api neraka. Artinya Fatimah itu tidak akan disentuh oleh api neraka. Itu Sayyidah Fatimah. Yang ketiga, Summa Khadijah, kata baginda Nabi. Pimpinannya para wanita di dunia ini Khadijah, Ummul Mukminin, bini Sidin nang pertama, Sayyidah Khadijah. Yang mana kita tahu Sayyidah Khadijah tatuha pada Nabi kita 15 tahun tuhanya pada Nabi. Nabi umur salawi, Khadijah umur 40 waktu kawin. 15 tahun loh bedanya.
Nah ini menandakan bahwa artinya mun tatuha bini itu kada apa-apa. Tatuha bini kada apa-apa. Walaupun diatur sebaiknya, dalam fikih itu kan kayak itu, sebaiknya lalakian itu lebih unggul daripada wanitanya beberapa poin. Satu, lamun kawa lalakiannya lebih tinggi daripada biniannya. Amun kawa. Tapi kenyataannya bang, namanya jodoh kada bisa ditebak. Ada aita tinggi bini pada laki. Ya ada apa-apa lah. Tinggi bininya pada lakinya, ada apa-apa. Jadi bila masang bola lampunya bini disuruh. Nyalaki bila urusan bersusuk bawah ranjang nyalaki, nyaranda. Ada aja kayak itu. Cuman seyogianya, sebagusnya, tak tinggi lakiannya pada biniannya. Nah kedua, tatuha umur lakiannya pada biniannya, amun kawa. Tapi kenyataannya bang, Rasulullah sendiri tatuha bini pada sidin. Kada apa-apa, ini hanya seyogianya, sebagusnya. Yang ketiga, amun kawa tasugih lakinya pada bininya. Karena ini akan membuat lelaki itu terhormat dan dihargai harga dirinya. Ampun maaf, survei sudah membuktikan bahwa apabila lalakiannya tamiskin pada biniannya, kebanyakan, tidak semuanya, kebanyakan bininya kada menghargai lawan lakinya. Samantang-mantang inya sugih, samantang-mantang inya baduit, lalu laki sakahendaknya. Makanya ditekankan lakiannya dong nah harus baduit, biar bini jangan macam-macam. Itu harusnya. Karena lelakian itu buai harga dirinya yang paling penting dihargai. Pian bila hendak tahu kesenangan laki-laki, pian bisa-bisa menghargai harga diri laki-laki. Karena kenapa saat ini wanita-wanita itu kadang-kadang bisa apa namanya lawan lakinya tuh lakinya risih lawaninya. Inya jadi lakinya si bibinian itu, tapi lakinya ini rasa risih lawan bininya. Kenapa? Di antara penyakitnya, bininya kada bisa menghargai lakinya. Harga diri lelaki itu sangat-sangat harus diangkat, harus dihargai. Apabila pian bisa menghargai harga diri laki pian, tuh laki pian tuh orangnya pasti himong bawaannya. Lawan bini terbuka lebar tangannya, apa aja artinya bini hendak oke taros. Karena harga dirinya tuh dihargai. Kebanyakan itu binian kada bisa menghargai lawan lalakian. Contoh yang kada bisa menghargai. Laki datang kada dibukai lawang. Itu namanya kada menghargai. Sudah tahu kan jam laki datang tuh sudah tahu. Apalagi laki itu bepadah yang ulun insya Allah jam 5:30 sore sampai. Kan sudah tahu di HP. Inggih yang nyambini. Tahu-tahu laki begandah 10 kali kada bukai lawang. Kemana? Ternyata setelah dicek lawas kada membukai, men-scroll TikTok. Ayo. Lalu lelakian tuh harga dirinya rasa dihampas. Rasa tak kayak itu nah, dihampas oleh bini. Kenapa aku nih kada dihargai? Sudah tahu aku nih datang 5:30, kenapa kada dibukai lawang? Itu contoh kecil. Belum lagi nang lain. Nang lain tuh belum. Nah makanya kalau ibu-ibu bisa sebenarnya menghargai kedudukan laki pian, itu laki pian tuh orangnya pasti jadi orang baik. Di tangan wanita yang baik, lakinya pasti jadi orang baik. Ya, insya Allah jadi orang baik. Karena bininya bisa loh menghargai itu. Ya karena pemimpin lelaki itu di rumah tangga. Ini pemimpin kayak diulah babu, pemimpin kayak diulah budak, kayak apa lakinya hendak himong. Muka lawang sorangan, ma andak sapato, ma andak sandal, ma andak tas sorangan. Adakah teh hangat dinyalakan ulah sorang bini, mau ulah sorang pulang teh, membuka tutudung sorangan, makan sorangan, nggih malapas baju sorangan, baya laki masuk ke kamar, bini keluar. Ayo kayak apa kita menghargailah lawan laki.
Nang kayak itu kada menghargai, lalu laki itu pikirannya maok bu lalakian tuh bila pikiran maok layau kayak itu. Nah maka dari itu ibu-ibu ini harus belajar jadi wanita yang bisa menghargai suami. Hah guru dasar lakiannya juga kada karuan. Aku ini sudah salah napa lagi, johir batin sudah kusarahakan, macam-macam sudah kulakuakan, tetap lakiku nih kayak kada karuan tuh pang. Dasar pembawaannya guru yang bilang dalam parut kakak itu. Jangan dong bangga diri, jangan bangga diri dulu. Kalau pian masih salah. Aku nih guru sudah menghargai lakiku, tatap lakiku nang kada menghargai aku. Iya gerang. Nang mahakim itu kan diri pian seorang. Apakah betul menurut hukum? Apakah betul menurut pandangan kebijaksanaan? Kadang-kadang betul menurut pian, tapi kadang nyaman menurut laki. Itu tuh. Makanya itu pentingnya mawaddah di dalam rumah tangga tuh. Saling faham memahami. Supaya sakinah, tenang, supaya berkasih sayangan. Saling memahami itu penting. Nah maka di sini lapah menyelaraskan ketidakfahaman di antara kita berdua tuh lapah. Lapah bu. Laki orang lain, bini orang lain, pandangan berbeda, kepala kada sama. Belain, nyambini nang kayak ini otaknya laki nang kayak ini belain. Amun kada bisa menyelaraskan bekalahi berumur hidup. Kalahian tak. Tapi orang tuha rajin bila pangalahian kada mau sarak aja. Orang tuha. Tapi wah ini dasar banyak pang nang hangit juga kayak itu nah. Gara-gara pangalahian. Orang tuha bahari ya madahkan kada mau sarak. Ulun suah tatamu orang disasah bininya pakai parang panjang. Jujuran. Tuhaan bang sudah orangnya. Nyembini menyasah jar kami nih pangalahiannya nang kayak ini saku sarak nih ini sakanya kada sampai tuha kada bisa sarakan pakai parang panjang tuh menyasah ini jangan dituruti lah pakai parang panjang tuh menyasah laki kada lawas bah besasahan betianan jadi lucu kayak itu nah melihat tuh lucu. Cuma maksud kita janganlah nang kakak itu tuh kasihan anu apa harga diri laki itu kada dihargai itu kasihan. Kalau Khadijah nih masya Allah lah lawan Rasulullah sampai ada diistilahkan itu Khadijah tuh berucap setelah aku nikah dengan Muhammad aku tidak pernah memikirkan kebahagiaan diriku, yang penting dalam hidupku bagaimana caranya Muhammad bahagia. Kawalah kira-kira nurutin kayak itu bu. Aku kada penting guruwe diriku ini bahagia, yang penting lakiku himong. Biar jabatinku tersiksa, yang penting lakiku himong. Adalah binian kita. Adalah nawanin kita adalah. Ada nawani di sini angkat tangan. Biarkan guruwe ulun kada papa, ulun bakalah kada papa, yang penting laki himong. Adalah kayak itulah. Dede. 1000 seikong palingan ada takapit na kayak itu. Han, sako kada seikong juga saparo sapanggal takapit na kayak itu. Saking kadedenya kayak itu. Coba pian cek aja. Kakawanan pian kah keluarga pian ada lah nah hakon basarah mantahwan laki kayak itu. Dede lah nang kayak Khadijah. Makanya wajar Khadijah tuh tinggi pangkatnya. Wani artinya basarah tuh nah. Kada penting ulun bahagia, yang penting laki bahagia. Khadijah kan bu harusnya pian namun baca manakib saban bulan nang kayak ini pian kau mah malakan ini bujuran harusnya kapian saban bulan mendengar si kisah Khadijah. Jangan artinya baca manakib Khadijah tuh hendak sugih aja. Ayo itu tuh padilat buahnya nih tuh. Nah iyanya Khadijah tuh nang kayak apa kawa kada pian nurute bagamatan. Apalagi sudah tuha pakacilai udah tuha neh maacilai manyageluhe udah tuha awak neh bapa lagi maninimburu behimbat lawan kae manine alawan kae manimburu bener melihat kae lawas bulik masigit merangot muhanine bapa cecemburuan betuhaan kayak itu mana kae lawasnya nyerdetang. Aku jakai banyak wiritan masjid jakai. Banyak wiritan ja. Sako singgah wadah si Inor. Ya. Bapak
apa baca cemburuan nang itu la ilaha illallah. Jangan bolah jangan. Han makanya jar Habib Segep Baharun boy. Sebenarnya laki pian tuh masalah dalam hidup pian. Makanya pian jangan cinta lawan laki pian. Jar Sidin, jangan salah tafsir lah. Maksud jangan cinta tuh bukan berarti laki disepelekan, laki kada digaduh, bukan kayak itu. Maksudnya jangan anda cinta terlalu kuat lawan laki. Jangan, itu akan membuat pian sakit hati Jar Sidin. Jar Sidin lah, lain jar ulun lah. Jar Sidin. Jujur apalagi laki rancak jauh di mata. Sakit tuh bang. Macam-macam bayangan di otak. Sako laki kune, sako laki kuto, sako laki kuto, sako laki kuto. Napa-napakah laki kuto? Nak keluaran laki kuto di sini. Sako laki kuto, sako laki kuto. Nyaman lah. Nyaman lah hidup sangka jahat kayak itu. Kada nyaman, buang perasaan jahat anda, buang. Suudzon itu kada baik, menyakitkan hati seorang, menyakitkan hati seorang. Jangan bersangka jahat. Ujar Syekh Saman Al-Madani, alaika bihusnidzanni billah wa biibadih. Wajib atas kamu itu punya hati, nang dalam hati ada husnudzon dengan Allah, husnudzon dengan hamba-hamba Allah. Termasuk laki. Sangka baik bang lawan laki. Ini bebaya aja laki pinan nicis pakaian. Ya dah, ku iringi basa bida motor di belakang. Binian nyampe iringi di belakang. Kamana babilok nek? Kalau kok kawarong acil ide. Kalau kok akhirnya pian mulai rumah nang itu tuh hati itu menggelegak aja tak. Wah, membara. Setan iringi jangan kada. Bila laki mau belaju jua mulas itu. Seorang kada tak pilih hai kendaraan. Ujung kecelakaan kan kada rame nah itu tuh kada rame. Lah, kawal lah, belajar nak itu, pian bila kawa boy memposisikan hati nak itu plong. Kada tapi mau kada hidup tak. Kada tapi mau kada. Nang mau ulah kita mau nih, boy kita terlalu cinta lawan dunia, itu nang ulah kita mau. Duit kada ada, masa muha. Karena terlalu cinta lawan duit. Bini kada ada, macam-macam bayangan di otak. Jangan-jangan bini kuni diangkut lakian. Jangan-jangan bini kuni selingkuh. Jangan-jangan bini kuni. Nah, bini kuni pulang. Tadi laki kuto di bini kuni. Nyaman lah. Sangka jahat nak itu menyiksa diri. Coba kita belajar husnudzon, sangka baik gitu nah. Pian lawan laki. Ya sesedangnya aja. Sedang-sedang aja. Cinta tuh cinta. Tapi saat dimana kita dipisah dengan laki, kita tidak terlalu sedih. Laki meninggal, kada sedih cuma kada terlalu larut. Amun talalu anda cinta pian, ya nang kada kau apa-apa tak. Menangis 7 hari 7 malam. Sampai orang mitung hari menangis saja. Makan ka jurang, dek. Ke pasaran ka jurang, dek. Belaki ka jurang, yuha aja. Nah, nak belaki. Mau habis sekarang masa idah loh nyana belaki. Doh nyar 7 hari sudah nak belaki. Mau juga lah. Termasuk boy pian menyiksa pikiran pian tuh. Tak lalu mencek lawan laki itu termasuk menyiksa tak. HP laki itu dicek mulai atas sampai bawah itu menyiksa otak pian. Ada kada becetan lawan pinian lain misalnya kayak itu menyiksa pikiran pian. Menyiksa we. Jadi pang kayak apa guru? Lihatkan HP-nya situ. Ya lah, sanggup lah pian kayak tak. Njeh, unggut-unggut wara. Nang nyaman itu dasar kada ada privasi we. Dasar kada ada privasi dua laki bini itu artinya HP bahan tangan aja nang ini. Ada apa-apa Nah, hadapan bini HP bahan tangan aja nang itu. Bahan tangan aja. Ada apa-apa Bakuda HP itu oke, bakunci. Padahal kan kudanya wan bini. Jadi bini itu inya hendak mencek-cek hasil itu kada apa-apa. Karena tidak ada dusta di antara kita. Kayak itu. QQ. Cokorokok aja saya. Dah, tuh Khadijah tuh seperti itu. Khadijah makomnya ada di Ma'la belah. Ada di Ma'la. Kalau kita ke Makkah, kada ziarah ke Ma'la, kurang adab. Jadi walaupun misalnya dari travel tidak ada agenda misalnya ke Ma'la,
adakan agenda sorangan, naik betaksi bayar 10 real kah, orang memintai buat situ ziarah ke Ma'la. Memang binian kada kau masuk di luar pagar aja, kalau lakian kau menguliling di Ma'la ta. Yang terakhir, bibinian nang menjadi sayyidatu nisa'il alamin, Asiyah imra'atu Fir'aun. Asiyah bininya Fir'aun. Asiyah ini orang baik, wanita solehah, tapi bisi laki bungol di atas tambuk. Fir'aun tuh bungol di atas tambuk, apalagi ngarannya tak? Mengaku jadi Tuhan bisi laki. Nah di sini boy mematahkan kata-kata bibinian. Napa bibinian biasanya bapandir? Kayak ini nah pandir binian. Jodohmu adalah cerminan dirimu. Jodohmu adalah cerminan dirimu. Bagaimana imamnya, seperti itu pula makmumnya. Ujar binian, tak patah dapatnya Asiyah. Kenapa? Amun dipadahkan jodohmu adalah cerminanmu, kenapa Asiyah maka lagi Fir'aun? Maulah cerminan Asiyah atau Fir'aun? Ya mau pang. Mbah itu kayak apa imammu, kayak itu juga makmumnya. Kayak apa imamnya, kayak itu makmumnya. Tuh imamnya Fir'aun adalah makmumnya hakul maumpate. Nah, masuk ke itu. Ini banyak binin bapandir. Nya jamun lakiannya dasar jahat, apa bini orang jahat juga aja. Belum tentu. Belum tentu. Nabi Lut tuh nabi, bisi bini macal. Bahkan artinya kena azab juga bininya Nabi Lut. Bini nabi toh. Ini pulang bisi laki alahan pada nyanyok, bininya solehah nang kayak Asiyah nih. Jadi lengkap Tuhan berikan contoh. Ada nang bininya baik, lakinya mau. Ada lakinya baik, bininya mau. Ada abahnya baik, anaknya mau. Ada anaknya mau, anaknya baik, abahnya mau. Macam-macam Tuhan memberi itu sudah lengkap. Lengkap sudah. Nah, jadi jangan dipadahkan kayak apa imam kayak itu makmum. Sumbah yang berjamaah gin mun imam salah, ditagur kada? Ditagur, jangan mau empati imam bakantut lah. Kada pintar ngarannya. Ini pokoknya jauh ulun mau iringi pian tuh bang, pian bakantut juga lah. Nah kada kayak itu boy. Lah jadi jangan bepandir tuh membahas yang kayak itu tuh. Ulun yang aja kayak apa pian kayak itu ulun, nah tuh luput. Jadi bila lakinya babini dua, inya balaki dua lah. Berarti jadi hantu pian balaki dua. Nah mau pandang kayak itulah. Jadi jangan sampai kita itu bepandir yang seperti itu tadi, kurang tepat lah bahasanya, karena jodoh itu rahasia Tuhan. Pada kenyataannya Fir'aun yang begitu jahat punya istri menjadi sayyidah nisa'il alamin, penghulu wanita segala alam. Bahkan waktu baginda Nabi SAW lahir, Sayyidah Maryam dengan Sayyidah Asiyah ini hadir. Fahadarat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain. Nah, beserta para bidadari, Maryam hadir, Asiyah hadir waktu lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4 orang ini ibu-ibu sekalian jadi contoh bubuhan pian. Maryam, Fatimah, Khadijah, Asiyah. Ini wanita-wanita ahli surga semuanya. Nah, mudah-mudahan ibu-ibu semuanya wabil khusus bisa meneladani bagaimana mereka yang berempat ini tadi. Nah, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah Ta'ala mengabulkan sabarataan hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat, menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah segala urusan kita dilancarkan oleh Allah, yang mana bisi hutang lakas lunas, yang mana bisi penyakit diangkat penyakitnya, yang belum dapat jodoh cepat dapat jodoh yang terbaik, yang belum punya keturunan cepat dapat keturunan yang solehin solehat. Semoga berkat Sayyidah Khadijah kita tidak meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan haji dan umrah. Dan mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah kita masuk surga berkumpul bersama beliau, bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.